Saidhbh inniu be me de breathnú ar a litir G. Is consan é agus ar an G G. Mar hampla G G garda, G G gráneog, G G glú, G G glas, G G galf. Chun an litir G scríb rachamuid timpeall suas, anas agus smig. G. Timpeall suas, anas agus smig. G. Nis tá coppla pictiúr amsa agus banan siad ar fad le focail a thosnaíonn le G. Caithe muide na focail sin a oibriú amach agus tá muid chun iad a scríobh. Tás nóimid mar sin. Crí, ní thosnaíonn se sin le G. G, G. Grá. Céir iad na fhuaimeanna tá uainn chun grá a scríobh. G, A. Grá. G, A. Grá. Céir faoin focail seo. Canna, ní ha. G, G. Glór. Céir iad na fhuaimeanna tá uainn chun glór a scríobh. G, O, glór. G, O, glór. Céir faoin ceann seo. Páiste, ní ha. G, G. Gasúr. Tá chátheola anseo. Gasúr. Scríobh muid an chéad ceanna dosach. Gas. G, as. Gas. G, a, s. Gas úr, darna sile, úr. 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 Gasúr. Agus an ceann déarnach. Lacha, ní ha. G, G. Gé. Céir iad na fhuaimeanna tá uainn chun gé a scríobh. G, A. Gé. G, A. Gé. Nis sé fáistí inniu dairí ling na focail grá, glór, gasúr agus gé a scríobh agus tá sain go dosnaíonn siad ar fad le G nó an litir G.